Aspetta Brava, se prova a prendere la macchina la pulizia per andare a tutto Muoio! Grande, brava Oddio, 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 oddio La Fetta è proprio morta Hai un bot e scendiOUGH Tu vuoi andare bot Si Si fa a contattare gli admin, qui Hai bisogno di un merit Vabbè Il braccio non va Non so come prenderti A posto Non l'ho presa bene Sono stato flammato Da uno script E noi come facciamo a capirlo Io ne ho tirato un altro Eh, io ne abbiamo tirato un altro Pari siamo pari, lui è chiamato il radio Eh, ma non capisco perché mi trattate così Non capisco Questo comportamento Va bene A posto? Vai A posto? Ti senti forte adesso? A posto Contento Che coglioni Un po' più coglioni di riga Best rp Ci ma ti voglio avere Iandrosando Crismalare Giardino Giuliano Scassem Litmem Ale VGF Federico Virsa Cristian Ferrante Valentina Greve Real Nitro Giuliano Sarakiti Gamer Roller Forum Drive Mickey Mickey Vare Mickey Twitch Luca Roller TTV Riccardo Ciclista Ricosic Greve Luca Andy Franchetto Alessio Sifior Ricosic Cross No Way Sifior Sifior Porta Accorda E fermati Fermati Preso Ragazzi Ancora Ragazzi È una ruota Boccata Si deve fermare Per forza Si è fermato Adam 4 Torna È stato Il su Adam 2 Abbiamo 10 55 Prima 5 4 2 4 Oh Signore Che fa Signore Guarda Tu Se è più finito No Se si alza Se scappa Troppo Ma si è Veramente Buttato Sì Sì Aspetta Ah Aspetta Si è fatto male Ma Si butta Ma Signori Ho fatto Le Scusate Le Poi Andiamo Giù Andiamo Questo Perché Ancora Non C'ho Io Però Siamo che Non è stato Bello Farsi Beccare Con Una No Oh Cazzo Che Bro Oh Cazzo Hai investito Uno sbirro Bro Hai investito Uno sbirro Oh Merda Oh Cazzo Oh Cazzo Sparano Scappa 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 Porca Puttana Volevo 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 Io Ma hai fatto Morire Totalmente Gli sbirri Uno L'hai tranciato L'altro Lo hanno Fucilato I tizi Che ricordi Ragazzi E Cazzo Yo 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 Ha Ha Davida Oh Tu compri La Lamborghini Poi vieni Mi facci pure Le bocchini Poi c'è Che nitarco Che è Deo porco Insieme Ad Ascio Lascio Mi facci Un chinotto Yo Poi c'è Pure Uncino Eta mengule L'unica Cosa Che fa Come guarda Mentre Sei Disgratta Non c'è Dure Non c'è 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 Stai Nel Chilling Oh Che Dio Mi scansi Aiuto Io mi devo mutare Perché Ma che cazzo Aiuto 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 Mi sa che Mi sa che L'hanno Infrattata Sto piangendo Sto piangendo Per rubare Del cibo Sì Ma mi hanno Ma non mi hanno Non mi hanno Ucciso No raga Mi ha Mi ha Sparato Mi sa raga Mi ha Sparato Non Non penso Stai fluttuando Fai guidare Volpe Ogni volta Che dici Ci facciamo Due risate Finiamo O dalla polizia O sotto terra Ma No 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 Sto esplodendo Ci facciamo Due risate Quando ti dico Che tu Non devi guidare Mannaggia la miseria Tu non devi guidare Tu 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 Che poi Da cosa mi aspetto Da uno che dice Che nella carbonara Ci fa la panna Ti odio Mi faccio controllare Ma mettiti la pistola Non ho problemo Mettiti alla sticca Non serve Verle sempre in mano Sto' puttanato E' inutile avere le mani Mi faccio controllare Ma mettiti la pistola Come on Cut E' trap bro No non è trap E' trap E' trap Mettiti alla sticca Mettiti alla sticca Il direttore, il direttore, il direttore Abbiamo finito A posto Ora vorrei la mia radio per favore